teraz zaczął. Niunia, co ty robisz? Co ty robisz? Lepiej ci to szło. No pokaż, co robię? Ja, ojej, ojej, ojej. Nie ma kołderki. Co, przykryjemy się znowu? To? Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Szybko. No. Potrafisz. No. No, pokażesz czy nie? No, szybko, szybko, szybko. O tak. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.